Hello, good afternoon, kadokave aphanta suri suri kardom pajirlo. Pini chethan ponnang labangke, ilitum kopisi kachingthur bate chethe vang, mane, free longledet ma, kedo kedam, so-arlo atum non ba sopinso atum non kedo kedam kahailo haila kechongdat dam sitame phereju ba tangka maha hem rit pen akanahok. Lahai kopi pon ma pote ilitum klardak alam abang chinilo inut. Alangli Samson Ali Khan pusitame alangli kaningje sitame ahoklo. Karbi atum ke avi phik si kaheno kopi pon ma pulote latum aning isi do thekthe, cherap thekthe, chitu thekthe, alam si ningje chot, bak kam abang klemkle politics an sitame amethang apok aphan si chematha chot lapen chini alo ilitum Karbi Anglong a situation hedi kosonson ma ilitum ke chini laplo. Thangta pudam joklo lo nelitum sitame kededun olo he. Election apor hure jok ta chinilo mati di. Alam kethu kedok kemepikpik sitame election judelo pulote thangta chinine, nelitum mata klemrap penang, damrap penang, chorap penang pusi leaders la rong along atum ta nangpui sitame election judelo pote kopilo angthek ke nanglitum chinipo. Konane kerap pachohang dam ba kopi pini facilities tame, nanglelo pulote alanglitum ithanthe ba iparju ponpe lasonsi chetheklong e-ong. Ilitum madu ta chinilo, rongtin sitame chinilo. Lasi ilitum chinine election apor ta ilitum emethang bang nangkepha, bang nang campaign pen le ilitum kekroi nangji kali, lake ilitum methang ning along pensi angkur phelong pen langthe pensi ilitum pudun nangji. Lasi alangli Samson Ali Khan kaningje sitame adha Karbi pu alangli kaningje sitame jumepiklo lapen athepi rodam choplo lahelo, ahokpet alamlo. Ilitum lang pen kadokave ta ining klong chibi hona lahelo kopisi Karbi Anglong kachingthur-i-edet ba Karbi atum ning isi do-ikthedet ma pulote a solution ke lahelo, ilitum langdun pame nang, alangli kaningje alam le ilitum arju ponnang lapen video le lang ponnang de kadokave ta. Tum duk madet kopi apotlo. Athema nanglitum methang a leader, methang akhei leader pu ningthe pen pahaidunpo, chehokdun nang, pahaidun sita pahaidun nang. Athema ake-ongdung akehai atum ba ake-ong pusitame konat mana pen pete nelitum akhei along pen election apor ahut tangka maha kevan, mate election apor ahut nelitum kechebe kebe akhei pen kerapdun akuti kuti atangka vanpo, mo hailo, nelitum pidun atangka pen sai pen hai ta haipo. Te halason nelitum, nanglitum asong japo atum aphan kipidun atangka ke nelitum ta akejoi kali. Lalo pulote nelitum, nanglitum council abang pangnipo ahoklo. Te nelitum atangka kipidun atangka, election ahut kapahaidunji kipidun atangka, ante lahai atangka nelitum pen vanpo, nelitum ta kam halaso atangka kipidun pen kam nangpi nangkok-i. Athema nelitum halaso kipidun atangka nelitum atangka pila. Akror kror tangka nelitum election ahut kerapdun. Te halaso atangka pen pusitame nelitum ta council along a development keklemji atangka pusitame nelitum ta mesen mesen akam Karbi Anglong along choklemdun nangkoklo. Athema halaso election ahut kapahaiji pu atangka nelitum nangkeram, nelitum nangkabat atangka, nelitum ta tangka kejoi kali ke. Lasi pini apor nanglitum development atangka, council along funding atangka pusitame nanglitum development longledet, nanglitum akhei aphan cherap longledet, mane nanglitum akhei aphan, nanglitum akhei aphan kesung keduk pen cherap longledet, mane sakuri bakuri pen chenglok nai pilongledet alam abang lahelo. Nelitum akror kror pidun pen nelitum lahai atangka ta nelitum ta akejoi pen tong kevang kali, nelitum ing-ivang thor pensi nelitum kerapdun. Lalo pulote nelitum ta akror kror a contract pusitame nelitum ta nangchoklem nangkoklo. Lasi nanglitum kelongledet alam abang lahelo je, nangtum kethe kiring atum election thurlo pulote la nelitum akhei along pensi tangka maha vanpo lapensi nangtum chepahai-i laso atangka pen. Nanglitum aphan nangkenam asonlo. Tangka nangpipo, election tangka nangpipo, nangrampo. Nelitum nangrampo, nang la nelitum atangka pen nangthan nangpipo, nangtum vote jokpo pahaipo, kapahai abang nangtum pahaipo. Lasi nelitum ta halaso atangka ke ale nangkok ke. Lasi nelitum mesen sen thedung no kon akam ajam ke akror kror akam pusitame nanglitum aphan, nanglitum longledet lapen nanglitum development avedet ke lahelo. Alam bai nanglitum mathatha. Nelitum along pen jongsi la election apor ahut tangka maha vanve pute nelitum ta thang Karbi Anglong nangchiphudunji, mate thang Karbi Anglong a-development tangka along nelitum nangchejotdunji akam ave. Athema ne nanglitum development tangka nanglitum Karbi Anglong along nangtum akhei kachelang nangji tangka si nelitum abangke election apor pen nangpidunpo, nangpidunpo. Nelitum ta non abangke bari bari contractor abang, contract abang nelitum ta choklem nangkoklo. Athema nangtum a-leader chokche, nangtum kangvai chokche. Athema ne, oh, nanglitum abang ingvaidetlo, pahaidetlo. Bonta nanglitum halaso lili pen atangka vanpo, laso apotsi nangtum alongri ke development avedetlo. Athema non recently langdamlonang. Nelitum pen ajahak MLA mane atum an ta term acholong do. Athema term acholong mane lahelo je, nelitum along ninghang ateng nangpaplengpet ke, nelitum akhei, nelitum longle, nelitum ke nanglitum along a-leader along ke chepenang chot ke, nelitum chepenang ne, nelitum akhei ke chebeki akhei ke nelitum chepenang thekthe. Nelitum ke longle phelang si kenangsot. Longle phelang nelitum aphan, nelitum nangne akhei adet pen nangkappo, nelitum ke ladak nangdo nangkoi ke, nelitum si longle phelang nelitum nangsot. Lambai nelitum ke kachepenang thekthe, lapen nelitum ke election ahut pulo rapdun nang rapdunlo. Rapdunlo, lapen nelitum aphan re longle phelang kenangkokpo. Pen council along tame nanglitum kelong nang voreng awas sai ta nelitum aphan si nangpi-et tilo. Alakh a crore crore pen tame hala nelitum ke election kerapdun tangka do. Halaso tangka pensi nelitum election ta rapdun ke nelitum methang ibu pen tangka. Lasi pini arni nelitum ke chebe be akhei pusitame nelitum sakori long mene alam abang lahelo, nanglitum longle, nanglitum thok un ma, isi a-post along si nangtum 5 lakh pen chenglok 10-15 lakh pen an thok un ma, nanglitum un-e. Lasi nelitum akhei ke-un, ke-un athe si. Lapen neli channel along kevang nanglitum akimi lang pote nanglitum ningdok pulote like lapen subscribe pi-ik tha, lapen neli ta mela nan sase a-video akimi si nanglitum aphan vanpi bompo, un an pen bor-ipo. Lasi neli channel aphan nanglitum subscribe thalang pote subscribe ik tha. Suri suri kardom pajirlo, kardom.